ma näitan, kuidas Pythoni installida koos vajalike termodünaamika pakettidega. Vajame kolm asja: Python, integreeritud arenduskeskkond ja vajalikud paketid, siis NumPy, SciPy, Matplotlib, Coolprop ja PCsoft. Me saame neid kõik eraldi installida, aga on võimalik saada peaaegu kõik korraga mõne programmiga. Ja siin me siis teeme seda Anacondaga. Anacondaga kaasa tuleb Python, Spider arenduskeskkond ja palju pakette. On loomulikult võimalik valida ka muid tööriistu. Siis esiteks läheme Anaconda veebilehele. Vajutame Download. Siis vajutame uuesti Download. Ja download-lehekülle valime Python 3.7 ja 64-bittine installija. Mä ajattelen, että se on 64-bittinen operatsioonisysteem. Kui se on ainoa 32-bittinen systeem, siis sä pead 32-bittilistä failia valima. Kui faili on alla laaditut, siis sä avaa seda. Ja siis tuleb järgida installia juhiseid. Mä kasutan siin vaikkimisvalikuid. Siis oota, kuni installib. Nyt on valmis. Vajutamme Next. Ja PyCharm on yksi tasollinen arenduskeskkond, me seda ei vaja, siis vajutan siin ka Next. Vajutan linnukesen maa ja vajutan Finish. Nyt Windowsi otsinkulahtris kirjoitan Anaconda ja saamme sieltä valita Anaconda Navigator. Sillega saab nähdä, missä paketit on installitud. Valin Navigatorist Environments. Hetkellä kasvatan liitsot base-keskkonda, aga on võimalik tekitata uut environmenti, ehk keskkonda, kui soovit. Ja siin paremmalla puolella voimme nähdä, missä Pythonin paketit on installitud. Matplotlib on olemassa. KNumpy. Ja SciPy. Aga termodynaamilliset paketit ei ole installitud. Me peamme ne itse lisäämä. Siis esiteksi me peamme lisäämä oikeat kanalit. Siis vajutamme Channels-nuppulle. Siis vajuta Add-nuppulle. Ja lahtrissa kirjoita Conda Forge. Siitä kriipsuka ja vajuta Enter. KondaForge kanal sisältä lisää paketteja, mitä saa installida. Siis vajuta Update Channels ja oota, kuni KondaForge kanal on lisätud. Aga praegu näemme ainoa installitud pakette. Siis ylhäällä peamme valima Install the ASML alla. Nyt kun otsimme Coolprop, näemme sitä. Panemme linnukkeen Coolproppi pakettille ja vajuta Apply. Siis Anaconda otsi. Ja kun on valmis, vajuta Apply ja oota, kun installi. Nyt Coolprop on olemassa. Viimeinen paketti on PCsoft. Praegu se ei ole Anaconda kanalis, siis peamme hoppis Pippika lisäma. Pippa on Pythonin pakettisysteem. Pippika installiminen käy command prompti kaudu. Siis jälleen Windows otsinkulahtris kirjoitat uudesti Anaconda, aga nyt vali Anaconda PowerShell prompt. Kui tuleb lahti, kirjoita cask pip install pcsoft ja vajuta enter. Kui on oikeasti installeeritud, siis peaks olla võimalik nähdä seda Anaconda Navigatoris. Anaconda Navigatoris vajuta update index. Kui on uuendatud, siis otsi pcsoft paketti ja nyt peaks olla võimalik nähdä seda. Ja kontrollimme väikese skriptiga. Mä kasutan seda sama skripti, mitä näitäsin varsamassa videos. Olen juba seda alla laadinud ja see on mul downloadsi kaustas. Saamme seda avada arenduskeskkonnas. Anacondaga tuleb kaasa Spider arenduskeskkond ja praegu kasutan seda. Voite loomulikult valida mõnda teist keskkonda, kui soovite. Arenduskeskkonnas avame seda näide faili. Siis jooksutame skripti vajutades rohelisele kolmnurgale. Kui tuleb ette Run Configuration aken, void lihtsalt vajutada Run. Ja kui ilmub mõni viga, siis on võimalik nähdä seda konsoolis. Skript on nyt jooksnud. Ja plotsakkis on võimalik nähdä jooniseid, mida skript on teinud. Ja kui avame downloads kausta uuesti, siis saame nähdä, et skript on ka salvestanud jooniseid ja tekitanud CSV-faili andmetega. Siis kokkuvõtteks me selles videos hankisime Pythoni installida Anaconda programmi. Ja siis installisimme vajalikud termodynamika paketit Anaconda Navigatori kaudu või Pippi kaudu command promptsis.